Halime. Attığınız her adımı izleyeceğim. Beni istemediğim kararlar vermek zorunda bırakmayın. Ana. Halime Ertuğrul'un hatalarını görüp ona yol gösterecek kadar güçlü bir kadın değil. Bey karısına yakışmayan bir kadından çok fazla şey istersiniz. Gökçe. O Ertuğrul'un aşık olduğu kadın. Bu kıyamete kadar da böyle olacak. Ah beyim. Keşke yaşasaydın da yanımda olsaydın. Sana o kadar ihtiyacım var ki. Ah beyim. Hayırdır Doğan? Uyku tutmadı beyim. Geyikliğin yanında fazla kelam edemedik. Gündoğdu Bey'imle olan kavganız. Obada ahval nasıldır? Olanları herkes duydu beyim. Ahval ne olacak derler. Ok yaydan bir kere çıktı kardeşlerim. Bunun geri dönüşü yoktur. Lakin hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Bunu bilirim. Tuğtekin ateşe körükle gider. Düşmanlığını bilemektedir. Açık açık bizi tehdit eder. Moğol zalimine dur demeden eşkıyalıklarına müsaade ederim. Lakin sabrımın da bir sonu vardır. Kısa vakitte ne edeceğiz beyim? Geyikli Moğolların peşinde. Yarın belki de son defa obaya gidip Abdurrahman'ı kaçıracağız. Onu alıp çıkacağız.